the Agricultural Minister speaks, we're looking at already the tractor rally all set to take off tomorrow on Republic Day. They've got a nod from the Delhi police. In fact, the national capital is set to witness a massive tractor rally by farmers on Republic Day. Preparations are on in full swing for the parade. Tractors from Punjab, Haryana have already started reaching Delhi borders. It's estimated that over 13,000 tractors have already reached Delhi borders. This comes in the backdrop of conditional law that's been given to farmers by the Delhi police, allowing farmers a stretch of 100 kilometers to cover with their rally inside the national capital. The rally will be held from Delhi's 3 border points, Singhu, Tikri and Ghazipur. The rally at Ghazipur border would be about 46 kilometers long, and at Singhu border it will be about 60 kilometers long, and at Tikri border it would be 63 kilometers long. Sources have said that Home Minister Amit Shah in the meanwhile is chairing a high-level security meet at 5 p.m. The meeting will be attended by IB Chief, Delhi Police Commissioner and Junior Home, the Home Minister as well, Junior Home Ministers. Farmers' unions have now issued a set of instructions making national flag a must on the tractors while the tractor rally is on. Unions have also banned any weapons or drugs. If anyone possessing any of that will be strictly acted upon. Unions have also displayed or they are planning, while they've deployed 3,000 volunteers, several hired agencies have been used to ensure strict security and vigil. The farmers themselves are hiring some agencies to at least 3,000 volunteers, many of them from agencies, to ensure that this is peaceful. Delhi police too on high alert. These routes have been mutually agreed. The various terms and conditions which are essential not only for the people of Delhi but also for the farmers themselves, those has been spelled out, and I believe, I have trust that everything will go on peacefully. We always in such situations we do feel that such anti-national elements come into play, and we are careful about that. जो ट्रैक्टर रैली को लेकर मंजूरी मिली है वो मंजूरी से हमें मतलब ऐसा लगता है कि मंजूरी तो ठीक नहीं मिली। जो पहले रिंग रोड पे जो पुराना रिंग रोड है उस पे जाने का था, जो भी वो रिंग रोड हमारे को दिया जाए, हम उस पे रैली करके वापस हम पीसफुली अपने यहाँ कैंप में आ जाएंगे। लेकिन जो शर्तों के साथ वो रैली निकालने के लिए दिया गया है रिंग रोड, वो तो है भी बहुत थोड़ा, और है दिल्ली में नहीं है, हरियाणा में ज़्यादा पड़ता है। जैसे सिंघू बॉर्डर है 100 किलोमीटर का रूट है, वैसे टिकरी बॉर्डर है वो 110 किलोमीटर का है, वैसे जो गाजीपुर है वो 50 किलोमीटर का, ऐसे ही टोटल हमारा जो रूट मैप है पांचों का वो 500 किलोमीटर का हैगा रूट मैप, वो हमने बना लिया है। पाकिस्तान क्यों करेगा कि सरकार इंतजाम करे साइड ते, बाकी असी जिहड़ा आपदी रैली दा साडे बंदों कोई गड़बड़ नहीं करेगा, वो असी आप दा इंतजाम करेंगे। वलंटियर असी फोर्स बना ली है, 3000 बंदा साडा वलंटियर इनू टेक करेगा, तो बाकी जिहड़े हमारे साडे लोग ने, हमारे लोग ने, वो उनको देखेंगे। फाइनल ये आके यहाँ से हम अक्षरधाम जाएंगे, अक्षरधाम से वापसी आएंगे और वापसी से फिर आनंद विहार और फिर आगे बॉर्डर को हम निकल जाएंगे, जो अगला बॉर्डर है उससे निकल जाएंगे। ये तो शायद 40 किलोमीटर का ये रूट है अभी, और उन्हें कहाँ से कहाँ तक का नापा है ये नहीं पता, लेकिन दिल्ली में शायद ये 25-30 किलोमीटर का दिल्ली का या 40 किलोमीटर का है, कुछ इस तरह का रूट है। Hi everyone, Preeti Chaudhary here. Hope you like this video. For latest news and analysis, like and subscribe to the India Today YouTube channel. And don't forget to press the bell icon to stay updated. Thank you for watching.